En zonm 62 an in ganny trouve mor dan distrik Port Glaud bomaten. Sa zonm in ganny idantifye konman Peter Mahon. Son lekor ki ti'n konmans dekonpoze ti ganny trouve pa lwen avek son lakaz kot i ti pe reste li tousel. Dapre en kominike lapolis, en zonm ki reste pa tro lwen dan sa landrwa ti raport avek Kordgard Port Glaud ver 9h40 bomaten konmkwa ki ti'n vwar en lisyen avek lanmen en dimoun dan son lagel dan sa zanmirant. Non, non, i napa zanfan tousel. Selman i annan zanfan byolozik. Wi, nou, nou konn li akoz i fer community policing. Nou pas kote li. Nou pas kote li. Nou dan leba Beolière, nou pe swiv lapolis pour vwar landrwa kot lekor Peter ti ranmase. Peter, ki ti annan 62 an, oparavan ti reste Takamaka. 4 an pase, i ti vin reste lo sa laferm ki ti pour Msye Hoareau. I ti vin travay la konman gardyen. Msye Hoareau in mor, me kanmenm sa, Peter ti kontinyen reste la. Avan sa, laferm ti pour Gilbert Henriette, ki letan ti'n ariv laz retret, ti pas avek Msye Hoareau. Laferm ti pour mwan, prezan mwan, Msye Hoareau i dir ek mwan, be, donn mwan, mon pou donn, mon plante. Mon dir li, be, napa problenm, mon a donn ou sa laferm, akoz mwan, mon pe fer mon biznes kannel avek mon biznes sarbon. Mon a donn ou sa laferm, akoz mon pa pou kapab fer tou sa biznes ansanm mon menm. La, erezman, Msye Hoareau, mon donn li, la, Msye Hoareau ti get li konman en gardyen pour li vin lo sa laferm la. Prezan li in reste, ziska ler Msye Hoareau in mor osi. Prezan ler Msye Hoareau in mor, in kit li la menm. Gilbert konmela i annan son biznes fer sarbon e i fer sa pre obor son lakaz. Peter ti pas devan son laport pour li al kot i ti reste. I dir ki annan en fanmir Peter ki abitye vin aste sarbon avek li, me i pa ti al vwar Peter. Lafanmir Gilbert ti touzour pare pour ed Peter. Son semen i ti fer lanmenm la kot mwan, pour li pase, pour li al anvil, pour li tournen, pour li al kot i ti anvi ale, i ti pas lanmenm la kot mwan la. Apre, dan dernyen kou, i dir ek mwan, be, mon a kit mon pwason kot ou, akoz kot mwan napa elektrik. Mon dir, napa problenm. Kite kot mwan, ler ou a bezwen, ou a vin serse. Nou ti ed li, nou ti donn li manze, parey zot, nou dir, nou donn li manze, parey si i al rod son pwason, i mont avek, nou pran, nou met dan fridge, ler i bezwen, i vin serse, oubyen si nou dan fridge nou annan ki nou pa servi, nou ti pran, nou ti donn li pour li kwi. Si kekfwa i ti napa manze menm, nou annan manze kwi, nou ti pran, nou ti donn li. Defwa osi, enn ler son sak i mont avek i lour, Gilbert i ed li al anmennen laba koumsa. Be la nou ti'n fer en zanmi, nou de Peter, i parey, nou ti parey en frer, konmsi. Nou ti'n parey en frer nou de, akoz dan 4 an ki nou'n zwenn li, nou'n koze, nou'n riye, koumsa. Gilbert i dir ki Peter ti'n sorti lopital en semenn avan e ki ti'n pas kot son lakaz sa zour 7er diswar. Prezan dan 7er diswar, i vini, i vin kot mwan, i kot mwan dan lari ek en sak ek li, i dir ek mwan i sorti lopital. Mon dir, be ou ti lopital? I dir mwan wi. Son semenn avan sa, avan ki nou ti war son lanmor la. Mon dir li, be, mon pa'n tande. I dir ek mwan, be, mon ti krwar, mon dir, mon ti krwar ou la lot kote, ou pe esper lafen di mwa arive pour ou desann anvil, sa sou larzan. I dir mwan, be, mon lopital, mon fer 7 zour lopital. I ti sorti Lendi, i ti antre son Mardi, prezan son landmen Merkredi, i dir ek mwan, be la mon pou desann pas mon larzan. Mon dir li, be oke, mon dir, be ki ler pou tournen? I dir, mon pa pou tarde mwan, dan midi, midi 11er mon tournen. Reelman in ale li sa zour. In al anvil, in al Anse Royale, al sers son larzan, en pti larzan. Ler i vini, i vin avek en pti fanm. En pti fanm par deryer li. Wi, zisteman, i ti annan dimoun andan, wi. Ti annan dimoun, wi, ti vini la. Ti annan en pti fi, en pti madanm, se pa kwa, pa konnen, pa kapab tret soz. Savedir, en pti madanm, bann pti madanm devi, i apel sa, nou apel sa nou. Toultan ti pas la, ti vin kot li. Akoz li osi ti pas menm semen, son semen, ti fer kot mwan, vin la. Prezan mon dir, be, mon dir ek sa pti fi, li Peter ti'n al par devan, mon dir li, be, Peter fek ale la, degaze ou a zwenn li. I dir mwan wi. E demi erdtan koumsa, i tournen. Mon dir, be, ou war Peter? I dir mwan wi, malad, malad. Mon dir, be ki i gannyen? I dir mwan, i be dan kateter. Dan kateter. Prezan mon dir li, be kwa fer? Se lavi ki koumsa, wa. Mon dir, be taler mon ava al kot li. I dir mwan, i pa tro selman. I ti pou al randevou dokter, i pa'n ale, konmsi son landmen sa. Pa'n ale. Prezan, i dir mwan i ava al en lot zour. Me, apre sa, Gilbert pa'n vwar Peter, e se son konpanny Marie-Claire ki ti fer li remarke ki i annan en pe letan zot pa ankor vwar Peter. Gilbert i tre okipe avek son biznes sarbon e osi en pe fatige lefet ki i bezwen leve dan lannwit pour fer sir ki ta dibwa pa'n tonbe. Ordinerman, sa letan Peter ti pou'n pase pour li al rod son pansyon. Menm si i pa ti ankor annan laz pour li ganny sekirite, i ti tous larzan envalidite. Pour aprosan en semenn, mon pa ti war li pase. Prezan mon ti dir ek mon msye la, mon dir, be sey al gete si pa'n ariv nanryen avek li, konmsi akoz nou pa'n war li pase, akoz i abitye pase la toulezour, oubyen toule de zour, i ale, i monte, i tournen. I pa'n posib pour ganny portre Peter, me pti a pti, nou pou konn son lavi atraver son vwazen Gilbert ki pandan 4 an in konn Peter. Apre sa diskisyon avek son konpanny lo size Peter, ki zot pa ti'n vwar li depi en bon pe letan, Gilbert ti kit son lakaz sa zour Dimans e mont kot lakaz Peter ki en bon distans pli lwen. Mon vin la, mon debout la menm la. Mon anvoy, mon kriy li, mon kriy li trwa fwa, mon pa tann li reponn. Mon anvoy en pti ros lakaz, mon dir kekfwa i pe dormi. I a sote. Mon anvoye, mon pa tann li reponn, mon kriy li. Mon anvoy ankor en lot, mon pa tann li reponn. Prezan mon desann. Mon desann al kot mwan, mon kriy mon garson, mon garson ti pe travay. Mon dir li, be mon'n kriy Peter de trwa fwa, mon pa trouv li. Mon al gete, pa ganny tonm malad, i pa kapab reponn. Mon dir, be laport, i napa kadna lo la. I bezwen, mon pa konnen oli li. La prezan nou vini, nou garson, la nou ouver laport, nou gete, anndan nou pa trouv li. Nou pa trouv son bann pti keksoz, son radyo, ki fodre mon dir, be Peter in byen tonm malad. In telefonn son bann fanmir, bann fanmir in vin sers li, kekfwa zot in pas ek li en lot landrwa, pa'n pas kot mwan. In pas la lot kote. Prezan mon dir, mon a telefonn son fanmir. Prezan ler nou ariv la anba, konmsi ou a dir, mon santi en pti loder pouri. Mon dir ek mon garson, mon dir, be konmsi mon santi en loder pouri. I dir mwan, be non, be sa loder dimoun mor pa ti ava koumsa li. Ti ava pli for ki sa. Prezan nou pa'n soz sa, nou ale. Prezan mon dir madanm Lendi, mon dir li, be sey get kot sosyal la anba Port Glaud, nou a fer debouy, nou pa trouve oli Peter, nou a sey telefonn lopital, kot son ser, oli li. Prezan mon madanm osi, ler in al kot, aport kot sosyal son Lendi, la, sosyal sa, napa personn, la Mardi ki zot vini. Aprezan, mon dir, be mon a telefonn son ser, dan 10 er, 9 er edmi, mon tou bann gard i vini, i dir ek mwan, ou konn li, bonnonm Peter? Mon dir zot wi, mon konn li. I dir mwan, be bann dimoun in anmas en garson in anmas en lanmen, sa lanmen parey son lanmen. Sa bann konstab i dir ek mwan, ou kapab vin ek mwan isi kot i reste, dan lanmen ede? Mon dir li, be wi, napa problenm. En bon pe gard i vini. Ler nou'n ariv la kot son lakaz, gard, mon dir, mon santi loder pouri, ou a dir. Prezan, en konstab i dir ek mwan, wi, sa en loder pouri konmsi dimoun mor sa. Prezan, ler nou fer anmenn mas, nou konmans met mas, loder pe tro anvoye akoz sa pe van, divan van nor, pe pous anler isi. La prezan, demann lisyen. La i dir, demann lisyen, anba lisyen in vini, pour fer lisyen santi. La prezan lisyen in desann dan lapay la, in al santi, in al war li anba dan lanmar. E se Gilbert ki ti montre nou landrwa kot Peter in pas son lavi pandan sa 4 an. Wi, menm. E wi, msye ne pare la. Sete isi kot lekor Peter, ki ti en pti pe dekonpoze, ti ganny trouve le 20 Mars sa lannen. Peter ti reste li tousel, pa tro lwen avek kot son lekor ti ganny trouve. Asistan Sirentandan Linda Dogley, ou baze Anse Boileau, ki mannyer ou ti konnen i annan en sitiasyon isi Port Glaud? Mardi le 20 Mars, dan bann ver 9h49 bomaten, ti ganny en call par kordgard Port Glaud. En msye ti dir i war son lisyen in anmenn en ponnyen en dimoun dan son lari, i pe zwe avek. Apre sa call, nou'n rod lasistans ek tou bann lezot departman ki sipoze deal avek bann zafer, nou'n monte, nou'n vin lo scene, nou'n vini, nou'n vin gete, nou'n al kot sa msye laba ki nou konnen i reste la dan pti lakaz, nou pa'n war li. Nou'n fer search partou, nou pa'n war personn. Apre nou, lisyen lapolis in vini. Apre lisyen lapolis in dekouver sa lekor laba dan lapay. Ler nou ti war li, nou war lekor ti'n konmans dekonpoze. I ase lwen kot sa msye ti reste? Sa, mon kapab dir, e wi. Konbyen letan i fer depi ler ou konn sa msye? Sa msye, mon konn li apepre 2 an pase, dan nou fer community policing, ki nou konnen pour dir Msye Peter i reste la dan Anse Mirante. E menm i en dimoun abitye ek tou bann zofisye lapolis, enn ler nou zwenn li dan semen, fer nou pe fer, nou asiste li, nou anmenn li kot li. Menm si i al lopital aswar, nou asiste li pour anmenn li kot li kot i reste. Akoz nou konnen dan bwa kot i reste, nou gard, nou pa zis aret dimoun met dan kaso, nou fer bann prevansyon, tousala nou fer. Eski i annan bann lensidan ki ou'n vwar li petet in tonbe obor semen, ki ou'n bezwen anmenn li kot sa msye ki laba? Non, en fwa nou ti war li dan disan, krwar i ti'n tap son latet. Selman sa zour ki i ti al klinik laba, apre nou anmenn li, parey ler gard deler i anmenn li la. Nou konnen i pa pou ariv kot li, i annan son neighbor, i reste kot son neighbor, neighbor i foster li pour aswar, apre bomaten i al kot li. Eski ou'n deza annan kontak ek son fanmir pour get en pti pe sa lanvironnman? Asistan Sirentandan Dogley pa oule reponn sa kestyon, me Gilbert i pran kot in arete. En zour ki ti sort lopital, i ariv kot mwan 9h diswar, ki lanbilans i met li la, mon demann ek li, mon dir, be ki mannyer lanbilans kapab anmenn ou la, akoz pa ti anmenn ou kot ou fanmir? I dir mwan zot pa okip li. Mon dir li, be mon ti a oule anmas ou la mwan osi, akoz la kot mwan i plen, napa ase landrwa. Mon dir li, be mon a fer demars, mon a telefonn lapolis. Lapolis a vin get ou, apre a telefonn lanbilans, a vin sers ou. Reelman, nou telefonn lapolis, lapolis in vini. Letan nou telefonn lapolis, lapolis apre in telefonn lanbilans. I dir, vin sers sa bonnonm la kot mwan, akoz mwan osi mon pa pou kapab okip li, napa landrwa pour met li. Vreman, apre lanbilans in vin sers li, in retourn avek, in retourn ek li, anmenn Anse Boileau. Be apre son lannmen, zot in relarg li, la apre i ti mont isi se li la. Prezan letan i mont se li, mon ti asiste li, ziska kot li, mon ti al gete si i annan keksoz pour li servi. Reelman, mon pran sa ki mon ti kapab fer, mon pran, mon anmenn kot li. Ziska ler li osi in nobou en pti pe, ki apre in fer par li menm li apre. Nou ti bezwen sot bann pon par ler byen etrwat, travers bann gran trou e pas kot sa landrwa kot lekor Peter ti ganny ranmase dan Fatak. Avan ki nou ti ariv kot pa ni kapab dir lakaz, me plito kabann kot Peter ti pe reste. Tou sa bann zartefa anba lao i reflekte lavi en dimoun ki nou dire ti'n perdi tou santiman lord ek stabilite dan son lavi. Ler mon vini, parey mon koz, mon koz ek li. Mon asiz la, mon koz ek li, li la andan lo lili, prezan mon sipa, ler mon fini donn kanmarad, mon get li en kou, nannan mon gete, kekfwa dan 2 zour pa trouv li. Trwazyenm zour mon vin get li, mon asiz la menm la. Deor lo en klou i ankor annan son bokser. Sa katyolo, Peter ti servi konman son twalet. Tousala apre ti ganny anvoye pli ba lanmenm. Premye keksoz ki frap ou letan ou ariv dan sa landrwa, se sa loder. Peter ki i fer dan lazournen isi li? Peter son lazournen se i dir ek mwan i get Labib. Dernyen fwa ki, dernyen dimoun ki ti annan koneksyon avek Peter, i sa fiy. Madanm vin de fwa li. I dir ek mwan i ti vin ek li son mardi, son merkredi, apre son lot lendi answit, i pase vin kot mwan, i dir mwan donn li en pe delo i a bwar. Nou de mwan madanm, madanm ti al kot dantis, madanm pa'n al fer lekol, ti al kot dantis. I donn li en pe delo, nou bwar, i dir mwan, be la nou lipye i sal. Mon'n antere dan labou. Mon dir, be dan labou kote ankor, mon ser? Prezan mwan mon kontan kestyonnen. I dir mwan, be mon'n anfonse dan labou, me mon kalkile, be kot zot in vini la, e dan labou ki zot in anfonse, zot pa'n anfonse dan labou. Isi par deryer mwan nou kapab war en kantite zerb lelefan, tafyaz, bannann, e nou menm kapab war sa lakaz kot Peter ti pe reste. Ase lwen avek son lakaz, dan sa zanmirant isi, se lanmenm la kot en msye ti war en lisyen pe zwe avek en ponnyen lanmen ki apre ti ganny sertifye konman lanmen Peter. Msye Henriette, ki mannyer ou ti santi ou letan ou ti aprann sa nouvel? Wi, ler mon ti tann sa nouvel, mon ti soke mwan menm, mwan, be Peter in mor. Mon ti sipriz mwan menm, mwan. Akoz letan mon ti pe al fer demars pour rode kote i ete, la gard ti vini ti kriy mwan, i dir mwan, si annan keksoz de fer mwan, pour nou fer. Me mwan, mon ti soke, akoz ler ti'n dir mwan pour dir sa lanmen Peter. Mon pa ti'n ekspekte si in mor, mon ti'n mazinen ki in al kot son fanmir, wa. Asistan Sirentandan Dogley i dir ki pandan zot bann vizit dan lakominote, zot vwar parfwa dimoun ki pe viv tousel e ki bezwen led. Nou annan nou form, nou pase, nou gete konbyen dimoun ki pe viv dan landrwa, si zot napa okenn bann konplent, bann konstrent ki zot gannyen, menm annan de ler nou gannyen bann problenm ki kekfwa dan vwazinaz, i annan bann tapaz lanmizik, bann konsernan lisyen. Parey mon dir ou, si i annan sa bann konplent, nou fer nou rapor, letan nou al meeting, nou met lotorite ki konsernen, nou fer enform zot. Avek en popilasyon ki pe vyeyi, pou annan plis demann pour ki bann dimoun aze pa vwar zot dan en sitiasyon parey Peter. Gouvernman pe mazin plis home oubyen rezidans, parey sa enn laretret pour bann dimoun ki'n ariv 63 an e ki vwar zot tousel. Pour le moman, i annan nef sa bann rezidans. Sa enn laretret i annan 20 apartman e tou i plen. I annan 21 zabitan akoz i annan en koup ki reste la. Isi bann zabitan i fer tou zot keksoz zot menm. Lakwizin isi. Menm si pa tro an lord, me selman, akoz mon fek fini kwi en pti keksoz, en pti kari, mon dir apre mon a vin netwaye, mon a vin. Dan nou regilasyon, dan nou bann rules ki bann dimoun i bezwen swiv. Dan ler ki nou antre, ler ki nou sorti, ki nou merit fer, ki nou pa merit fer. Tel ki kwa? Lalkol, pa bwar lalkol an ekse, viv byen ek kanmarad parey en fanmir. Si ou pou sorti apre ler, ou bezwen enformen pour sekirite konnen, pour dir, be la mon pe sorti, taler tel dimoun pou vini. Nou fer letour pour koz avek enn de zabitan. Madanm Gilberte Morel, i annan 75 an, e son bofis in aranz son landrwa pour fer li vin parey en vre lakaz personnel. Gilberte i dir i annan 9 an depi ki i pe reste isi. I annan wit zanfan, enn in mor. Lo son divider i annan souvenir son fanmir. Ti mon laniverser ti vin pran mwan, ti anmenn mwan manze anba kot li. Pa les mwan tousel, ou konpran mwan, mon war zot annan sa lanmour, ou konpran mwan. Mwan mon war sa ki mank mwan. Se mwan, par moman, mon pa kapab fer sa ki fodre mon fer, konpran? Parey mon ti koud, mon arete koud, mon pa kapab, konpran? I osi dir nou ki son mari osi in mor e ki li in fer 15 loperasyon. Vedir ou pa santi ou tousel, madanm? Mon pa santi mwan tousel, mwan kan mon la, se mon kontan vin isi. Kot mon ti ete dan sa lakaz, mon ti mor tousel. Prezan ler mon vin reste la, la mon kontan, mon lespri anpe, konmsi mon ganny mon bann kanmarad dan mon laz, mon konverse, mon ti annan en nanm dan lakaz avan. Ou konpran mwan? Zonm, fanm i fer pour li, mon al travay, whatever, mwan mon la, mon tousel. Pi la mon santi mwan mon byen, ou konpran? Pans avan. Ou fer repons? Wi. Sa pour Dimans sa. Pour sa Dimans, Madanm Morel in prepar en bon pti kari e i annan son satini pour al avek. Madanm Morel in menm plant son bann fler deor. Benjamin Micock i annan 87 an. Son madanm ti mor 30 an pase. I dir ki i napa zanfan isi Sesel, me ki i annan de zanfan ki i ti fer avek en madanm Afriken letan i ti pe viv Kenya. Benjamin i dir ki napa bokou dimoun ki vin vwar li kot rezidans. I annan 7 an depi ki i pe reste la. Mon ti annan en landrwa pour mwan, mon ti met, ler mon madanm ti mor, mon ti al menaz avek en madanm. Mon fer lakaz, met li ladan, met mwan akour, fer mwan sorti. Se dan li la. La, good. Maud Sinon pe reste dan sa home oubyen rezidans depi anviron 5 an. I annan 66 an e i annan problenm avek son lipye. Maud ti en koudriyez e i ankor kapab koud. Laplipar ditan i ekout son sanson gospel. I en dimoun ki'n vwayaz bokou dan son lavi. In travay Lalmanny, Oman e Kanada. Eski prezan mon santi mwan ankor oke, mon napa zanfan selman. Mon annan bann viziter ki vin war mwan, apre mon annan mon bann ser ki vini detanzantan, menm letan lafet, i annan vin. Ki ti fer ou deside pour vin reste dan home? Apre en pe problenm ki mon ti gannyen kot mon ti reste. Apre mon ti bezwen separe, viv mon lavi, viv mon lavi, sa ki mon konnen. Kanmenm sa ki ti fer mwan apply, demann en landrwa pour reste, epi apre ki zot in analiz mon problenm, la zot in donn mwan, agree pour donn mwan sa. Maud i dir ki i sanse akoz se en gard sekirite ki ti travay la kot sa home, ki'n fer konesans avek e ki pe ed li aprezan avek tou son bann tranzaksyon. E ozordi i konsider sa gard sekirite koman son parante pli pros. Be i parey en zanfan pour nou tou, mon krwar, e pour mwan, mon pran li koman en zanfan. Me selman apre, vi ki nou war pour dir mon bezwen sa ed, apre mon ti demann li si i pa ti a kontan konmsi pran sa sarz pour li okip mwan, vi ki i la pre. I ti dakor. E i fer tou mon keksoz, tou sa ki fodre fer. Pour mon lenz, mon lakaz, manman mon pti zanfan ki vin netwaye tou le mardi. Selman ler nou vini mardi, vini, ler i pa kapab, i pa vini. La de zour, i pa tro kapab vini akoz son fiy laba, mon pti zanfan, i Fanely, 91 an, Paulette, 81, ek Lorna, 78, i zwenn ansanm pour koz lo bann levennman ki pase dan pei. Fanely ti annan 10 zanfan, me nef in mor. Sa enn ki reste i annan zis en zanfan. Nou, annan mwan, annan Lorna, annan Madanm Morel. Tou le 5 er apremidi, ou kapab vini war nou la. Lorna i asize la. Madanm Morel kekfwa i met son sez la akoz soley, mwan mon la. Nou asize, nou blag blage, nou trwa. 6 er i sonnen, se ta ki al dan son ka. Ou santi ou byen letan zot? Santi mwan, wi. Napa problenm. Si mon santi mwan mon byen. Mon pa war okenn problenm devan mwan. Mon reste dan mon home, mon home i laba lot kote. Souvandfwa, plis mon pase, mon pe get Lorna. Taler i pe fek dir mwan de zour i pa war mwan. Ler zot pa war mwan de zour, Lorna i vin gete. Me zot depase, anler mon vini, mon asize la avek zot, mon koze. Mon lavi i oke, mwan. Me si par egzanp zot ti napa sa kominikasyon, zot ti zis dan lasanm, zot tousel, ki lefe ti pou annan lo zot sa? En kantite lefe. Konmsi ou parey en dimoun rezete, ki mon kapab dir, konpran? Wi. Si ou napa dimoun, si ou fanmir pa pas kot ou, si ou bann zanmi ki la, ou pa koze, ou pa ase ou boude. Konmsi ou dan dezespwar la, mon mazinen. Fanelli ti anvi nou vwar son landrwa e i dir ki i pas bokou son letan lir son Labib, menm si i ti kit lekol letan i ti dan katriyenm. Vers de Jourdain, le Seigneur donne les instructions. Ki ou ti fer letan ou ti zenn? Travay. Ki kalite travay? Kannel, bat lekors, plim kannel, tay lapo koko. Tou. Ki landrwa sa? Ki landrwa? Kote ou ti travay? Ki landrwa? Tenen. Mon ti al Cap Ternay, mon ti annan 8 an. Mon manman dir mwan al lekol Port Glaud. Mon dir, en, Port Glaud tro lwen, mon pa ale. La mon al dan bwa ansanm ek mon gran ser, mon ti kannel. Mon papa ti travay dan lizin. Lorna napa zanfan, me i annan de ser. Lorna i form parti klib legzersis trwazyenm az e son letan i tre okipe. Lo son miray i annan bann meday ki'n gannyen pour son partisipasyon dan bann aktivite sportif. 11 avril, la, merkredi, mon pe al Anse Royale. Be mon pran bis, my friend. Prezan, la, le 27 ek le 28 avril, nou pe al Praslin. Le 30 me, nou pe al Takamaka. Lorna, ou ti en dimoun ki ti kot legliz, si mon pa tronpe. Eski ou annan ou bann zanmi legliz parfwa ki pase, ki vin war ou, oubyen ou ki ankor al war zot? Mon ankor pe al legliz. Mon demonte desann dan merkredi midi en kar. Mon desann dan dimans, dan lasemenn, mon zwenn mon bann dimoun legliz. Mon zwenn zot, pa bezwen zot vin war mwan, zot zwenn mwan dan semen, zot war mwan kot legliz, koumsa. Ou santi ou tousel par la? E kwa fer, mon fer? Bezwen reste ou tousel. Ler ou'n ariv koumsa, ler ou la. Bezwen ou tousel. Si tou le sis ou bann zanfan i vin war ou, oubyen pa tou ki vin? Tou le ki ganny letan i vin pase. Ler zot vin pran ou, pa anmenn ou tel landrwa? Be non, mon kontan la, mon tousel. Oke, mon byen la. Zot tou zot dir ki zot fanmir i vin war zot tanzantan e ki zot tre byen kot zot ete. Isi zot pey 400 roupi par mwan e en carer i vin fer en gran netwayaz kot zot lakaz en fwa par semenn. Se konsey pour bann dimoun aze ki deside lekel ki pou kapab vin reste dan enn sa bann home oubyen rezidans. Sa i apre ki sa bann kliyan in fer laplikasyon. Fodre dir ki isi, si i annan latizann pour zot pran, sa i ganny sipervize. E sa 400 roupi i servi pour fer zot bann aktivite. Par egzanp, si nou pou al en vizit, si nou pou fer en pti parti pour zot, nou pran sa larzan dan fon. Si zot keksoz i, parfwa i, dan zot lakaz i andomaze, nou servi, nou repare. Selman mostly servi pour aktivite, nou organiz bokou aktivite pour zot. Nou al vizit, nou fer aktivite at home avek lezot home, nou zwenn ansanm. Isi, sakenn i kwi son manze. Sipoze ler ou lo home for the elderly, sipoze ou kapab fer 90% keksoz ou menm. 10% petet carer i ava vini, i ava ed ou. Nou annan zis trwa dimoun ki carer i kwi manze, apar sa, tou i fer zot keksoz zot menm. Eski zot tou zot fanmir i vin war zot? Non. I annan ki fanmir pa vini. Nou ki zot fanmir, sa kat carer avek mwan, parey ler mon fer mon meeting, mon dir ek zot, nou ki zot fanmir isi anndan, alor nou bezwen viv byen kanmarad, napa diskord, pour napa okenn diskisyon. Me pa tou dimoun ki sanse parey sa bann zabitan ki nou'n koz avek. Corgat Estate, pre obor sa gran pye tamaren kot i annan bokou aktivite ki pase, i lakaz Suzanne Bassey. Manmay, aswar la, zot dormi la, asiz la devan laport, zot anvoy lera, lezar. Konpran mwan? Zot fer tapaz, bomaten kan zot leve, zot fer tapaz. Konpran mwan? Ou pa kapab koze, ou pa kapab dir nanryen. Zis mon dir, a wi, Bondye, mon fer mon siny dekrwa. E ou'n reste toukour tousel? Mon ti reste avek en dimoun. Konnen ou al marse, ou al pa waze, ou ganny sa dimoun pour reste avek. Be sa dimoun i reste la ek ou. Be sa dimoun i bwar, i bwar bokou baka. Parey ou aste en pti wiski, ou aste en pti labyer, ou met la, i pa pe bwar sa baka, sa wiski. I pe bwar sa baka. Sa baka in fer ou degout li? Be sa baka ler ou bwar la, avek sa lasid ki ladan, i deborob ou. Konpran mwan? Ou annan zanfan, ou annan fanmir, Suzanne? Mon annan ser, de ser in mor. Suzanne nepli kapab mont peron pour li al dan son lasanm anler, alors laplipar son bann aktivite i deroul la kot nou ti zwenn li. Suzanne in travay bokou aletranze, menm Pakistan. I napa zanfan, tou dernyerman i dir ki in ganny en latak. Apre, i ti ganny en carer lannmen. Suzanne i dir ki i al aste son bann zafer lakaz li menm e ki i servi taksi pirat. I ti pas atraver en move leksperyans letan enn son nyes ti vin swadizan netway son lakaz. Mon pa kapab fer zot vin kot mwan. Mon deza annan enn ti vin detri mwan menm la, vin vol mwan menm. De ser. Enn ti vini, mon pa ti konnen, vin pran taker. I ti atak mwan, ti ferm mon laport, ti sot anler, ti ale rod, fer mon pers, tou mon pti larzan ki ti annan ladan. Ler mon dir mon ser, i dir mwan, be ou ti a, mon dir li, mon pa kapab, mon malad. Mon pe ganny sa soulazman, mon pe tranble. La prezan la menm ler ki dir mwan, dir mwan, be pa fer sa kot mwan. La prezan i dir mwan, letan mon sorti lopital, i vini asiz la, i dir mwan, Marie-Jeanne in pran tou son larzan. Mon dir, be ti vol mwan. Ou'n pas en pe letan lopital tou? Be mwan, pour mwan, mon krwar, mon pa konnen. Zot dir mwan 3 zour mon ti la dan lakaz, mon ti'n tonbe. Mon pa ti konnesans, mon ti napa konnesans ler mon... Personn pa'n war ou? I dir mon ti pe tape. Apre sa, ronfle. Vwazen ki la ki tande. Lekel ki ti war ou alor? I dir, zot menm ler zot ti ale, zot ti al sers gard. Gard ti vini, ti ouver laport, ti kas laport, bezwen kase pour tir mwan dan lakaz. Ler tir mwan dan lakaz, war lanbilans ti vini. Be ti aswar, mon krwar. Ou le dir mwan ou'n reste anviron 3 zour la ou tousel? Wi. Kwi ou manze ou menm? Wi, mon kwi mon manze mwan menm. Ou fer tou keksoz ou menm? Wi, mon dite tou mwan menm. Pran mwan. Lekel ki aste ou bann komisyon lakour? Mon ale, mon al pran taksi, parey mon ganny taksi, mon drayver taksi. Zot anmenn mwan anvil, mon al pran mon larzan. Ou kapab ariv anvil tou? Wi. Geralda i form parti group Caritas e a lokazyon Pak, zot ti vin netway lakaz Suzanne. Nou ti pe pas partou kot bann lakaz, e ler nou ti ariv la, nou ti war pour dir, nou ti'n deza ganny averti pour dir Madanm Basse i tousel. Konmsi, prezan, vi ki ti dan bann letan Karem, swazir Madanm Basse pour nou vin fer en bon netwayaz kot li. Ler nou ti vini, son landrwa vreman konmsi ti demann en bon netwaye. Sirtou son bann vit, son bann lenz ti fannen partou. I ti napa konmsi en bon, son lanvironnman ti en pe sere sere. Nou ti bezwen prezan met lanmen ansanm, ti annan kat nou. Nou ti konmans netwaye partou, anba, anler, son tapi, son bann rido, tousala ti demann sanze. Tretman, tousala, zot pankor pase. Tousala, zot dir dernyerman, mon pe dir anba bor lanmer, mon dir ners pa pase, ni dokter pa pase. Prezan zot demann mwan akoz, mon dir be dokter ek ners devret pase, pran dimoun parey ek manman. Demann mwan be akoz zot pa pase. Lavi pour Suzanne pa fasil konpare avek bann dimoun ki nou'n vwar pe reste dan home. Trwa sitiasyon, trwa senaryo diferan. Suzanne, parey nou fek vwar, i reste dan en kominote antoure avek dimoun. Me tou keksoz pa an plas pour li santi byen entegre, an armoni avek son lanvironnman sosyal. I annan bokou moman kot i santi li tousel. Dan sa rezidans, bann zabitan in ariv en staz avanse dan zot lavi. Me bann ki nou'n zwenn, i paret ere. Zot kominik avek kanmarad e zot apresye tou sa ki lavi i annan pour ofer. Anfen, Peter, li, ti preski konpletman koupe avek larestan lasosyete. Son solitid ti preski konplet e se koumsa ki i ti mor en zour an Mars. Konbyen dimoun ki pe viv parey Suzanne? Konbyen ki dan menm sitiasyon parey Peter ti ladan? Ki lasosyete i kapab fer pour ed bann ki pe soufer dan lasolitid? Sa i bann kestyon ki nou pou debat lo la dan dyalog an direk demen swar, lo tit Dan Lasolitid. Pour partisipasyon, ou kapab telefonn nou lo 4324524 oubyen SMS nou lo nimero 2520170. Pa oubliye pour met 170 devan ou text.